Арфӕйаг бонтӕ ӕрвитут, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинады ӕхсӕнады царды гуырысхойаг никӕмӕн у. Периодикон мыхуыры абоны уавӕрыл ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты конференц-залтӕй сӕ иуы ӕрбамбырд сты периодикон мыхуыры сӕйраг редактортӕ ӕмӕ ирон ӕвзаджы дӕснытӕ. Дзырд цыд Ирыстоны периодикон мыхуыры фӕрӕзты ахсджиагдӕр фарстытыл. Фембӕлды райдианы университеты ректор Тедеты Вадим арфӕйы ныхас загъта ӕрбамбырдуӕвджытӕн, ӕрдзырдта бӕстон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет стыр хъусдард кӕй здахы Хуссар ӕмӕ Цӕгаты периодикон мыхуыры фӕрӕзтӕ рафыссыны хъуыддагмӕ дзӕвгар нымӕц экземпляртӕ. Уыцы хъуыддаг та ахъаз кӕны кусджытӕн дӕр ӕмӕ ахуырдзау фӕсивӕдӕн дӕр рӕстӕгыл зонгӕ кӕнын сӕ фарсыл мыхуырцӕуӕг ӕрмӕджытимӕ. Стыр бузныг, кӕй цӕттӕ рӕстӕг нӕ кӕй ӕрӕмбырд стут. Хъавӕм, цӕмӕй фӕззӕгы Зӕджыхъӕуӕй дӕр, нӕхиуӕттӕ дӕр цӕмӕй ӕрӕмбырдӕм ӕмӕ ноджыдӕр дарддӕр аныхӕстӕ кӕнӕм. Уый тыххӕй мӕ уӕ куыст у ахсджиаг. Мы все являемся подписчиками ваших изданий, университета имею в виду. Это и североостинских печатных изданий, и югоостинских. И то, что мы планируем осенью собрать всех главредов печатных изданий, это, я думаю, что важный шаг. И как раз в присутствии и коллектива университета, и преподавателей, сотрудников отдельных кафедр, это будет круглый стол, который будет посвящен именно и успехам наших печатных изданий, и проблемам, и то есть поговорим обо всем. Сегодня же это такой наш первый шаг, тем более приехала Оксана Нударовна из Северной Осетии. И я бы хотел, чтобы и наши главреды, и североосетинские как-то вот начали вот именно вот такого рода тесное сотрудничество. Это важный шаг, я думаю, что мы на правильном пути. Фембӕлды амонӕг зонады хайады гӕс уӕрӕсаг филологи, журналистикӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты декан Бекъойты Иринӕ ӕрдзырдта мадзалы фӕткыл. Живем в такое время, когда электронные средства массовой информации подавляют печатную продукцию, потому что скорость публикования электронной информации намного опережает, конечно, скорость появления печатной продукции. И такое скользящее скоростное чтение доминирует над аналитическим чтением. Это большая проблема. Я думаю, что все главные редакторы и все журналисты со мной согласятся. Фембӕлды уазӕг журнал Мах дуг-ы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕ йӕ ныхасы стыр ӕхсызгонӕй банысан кодта, сӕ мыхуыры органы фӕрстыл кӕй ӕмбӕлынц Цӕгат ӕмӕ Хуссары автортӕ дӕр. Бӕстон информаци радта сӕ журналы ӕрвылазон ӕхсӕнадӕмон литературон конкурсы тыххӕй дӕр. Бӕстондӕр информаци ссарӕн ис журнал Мах дуг-ы сайтыл, загъта Хетӕгкаты чызг. Журнал Мах дуг кӕд Цӕгаты уагъд цӕуы, уӕддӕр махӕн нӕ литературӕ у иу, ирон литературӕ ӕмӕ дзы мыхуыр цӕуынц куыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар, афтӕ Хуссары фысджытӕ дӕр иууылдӕр. Мӕнӕ ам дӕр уынын нӕ автортӕ фылдӕр сты нӕ автортӕ ӕмӕ алы ӕрмӕг дӕр махӕн у тынг ахсджиаг ардыгӕй райсын, ныммыхуырӕй кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журналкӕсӕг дӕр сӕ уарзы, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ӕмӕ ӕнӕуый гӕнӕн та уӕд куыд ис. Мӕн ӕхсызгонӕй фӕнды зӕгъын ныфсимӕ, ис нӕм преми. Ерма абон сӕрмагондӕй ууыл ӕрдзурын фӕндыдис. Мах дугӕн ис йӕхи дунеон преми. Ныр ацы аз лӕвӕрд цӕудзӕни ӕртыккаг хатт. Архайын дзы йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Ӕрмӕст йӕ сӕйраг домӕнтӕй уый иу у, цӕмӕй уыцы уацмыстӕ раздӕр мыхуыргонд макуы цӕуой. Абон, куыд зонӕм, афтӕмӕй национ фӕрӕзтӕ сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ бахъахъхъӕныны егъаудӕр фӕрӕзтӕй иутӕ. Ӕмӕ махӕн, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕтӕн дӕр у нӕ хӕс, ӕмӕ хъуамӕ нӕ хӕсыл дӕр банымайӕм, мӕнӕ куыд удылхӕцджытӕ, афтӕ ӕвзаджы удылхӕцджытӕ дӕр, литературӕйы удылхӕцджытӕ дӕр ӕмӕ нӕхимӕ айсӕм уыцы хӕс. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕмӕ канд бакӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ма йыл Хуыцау ныффыссыны курдиатӕй, фыссӕджы курдиатӕй кӕй фӕхайджын кодта, уыдон дӕр цӕмӕй сӕ къухмӕ фыссӕн систӕ райсой ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ рахӕссой гӕххӕтмӕ. Ахсджиаг мадзалмӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕ сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндӕттӕ бахастой, цӕмӕй ирон мыхуыры органтӕ хуыздӕр хӕццӕ кӕной кӕсӕгмӕ ӕмӕ цӕуой та ӕхсызгонӕй агура ӕмӕ фысса. Дзырдӕн профессор Битарты Зоя Цӕгатӕй Хуссармӕ ирон мыхуыры фӕрӕзтӕ иуылдӕр кӕй рафыссы, уыцы хъуыддаг бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ ӕрбавдыста залы уӕвджытӕн. Иумӕйагӕй ныхасы рацӕуджытӕ банысан кодтой Ирыстоны мыхуыры органты ӕнувыд куыст ӕмӕ ӕрсидтысты куыд ӕхсӕнадмӕ, афтӕ бӕрнон бынӕтты кусджытӕм, цӕмӕй фыссой газеттӕ ӕмӕ журнӕлттӕ. Уый та ахъаз уыдзӕнис кӕстӕр фӕлтӕртӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг, литературӕйы истори ӕмӕ нырыккон уавӕр зонынӕн. Мах дуг Оксанайы нӕу ӕмӕ фидиуӕг та мӕн нӕу. Хай, сымах журнал у зынаргъ хъусджытӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ махыл куыд мӕт кӕнӕм, зонын ӕй, Оксана дӕр ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕнцой нӕ зоны, архайы, кусы, цӕмӕй апарахат уа ацы литературон журнал. Йӕ мидӕг цы ӕрвыстӕг хӕссы, уыимӕ иумӕ фӕхӕццӕ уа ирон чиныгкӕсӕгмӕ, ирон литературӕ аивадуарзӕгмӕ. Кӕддӕрты ма йӕ загътон, ӕвзагӕн йӕ цӕрӕнбынат литературӕ у, уый йӕ хӕдзар у, йӕ артдзӕст у. Ӕмӕ ӕвзаг куыд рӕзы, литературӕ дӕр афтӕ рӕзы. Мӕ ацы дыууӕ фаззоны ӕфсымӕрау иумӕ хъуамӕ цӕуой. Ӕмӕ афтӕ куы нӕ уа, кӕрӕдзи фарсмӕ куы нӕ лӕууӕм, ӕвзаг ӕмӕ литературӕйыл кусджытӕ ӕмӕ аудджытӕ, уӕд ӕрмӕст редакторы куыстмӕ фыдӕбонӕй ӕмӕ ӕрмӕст редакцийы фыдӕбон ӕмӕ удуӕлдай куыстӕй ницы уайы. Ӕмӕ уыцы ныхас хъуамӕ алчидӕр йӕхимӕ райса. Ирам, ӕвӕццӕгӕн, не хсӕн иунӕг адӕймаг дӕр ахӕм нӕ разындзӕн, иу хатт уӕддӕр йӕ къухмӕ хурзӕрин чи нӕ райста, чи зоны, сонтӕй, ӕнӕрхъуыдыйӕ, чи та ӕнӕхурзӕринӕй йӕхи йӕ цард дӕр ӕм раст нӕ кӕсы. Мах нӕ дыккаг ӕнусы бацыдыстӕм. Мах та цин кӕнӕм ууыл, нӕ газет рафысджыты нымӕц къаддӕр кӕй нӕ кӕны, уый дӕр стыр хорздзинад у мӕнмӕ гӕсгӕ. Нырыккон дуджы ӕрдӕбон ма ды дӕр загътай, электронон мыхуыры фӕрӕзтӕ ахӕм тагъд, ахӕм ӕвиппайды амыхуыр кӕнынц ӕмӕ афтӕ тагъд бахӕццӕ кӕнынц цыфӕнды информаци дӕр, дунейы цыфӕнды къуыммӕ дӕр. Ӕмӕ уыдонимӕ ерыс кӕнын кӕй бон бауыдзӕн. Ӕмӕ ерыс кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ мыхуыры фӕрӕзӕн ис йӕхи нысан дӕр ӕмӕ йӕхи ад, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Кусджытӕ дӕр фӕзынди, мӕхи студент уӕртӕ лӕууы, Роксана Тадтаты дзӕбӕх чызг, йӕхи тынг дзӕбӕх ӕвдисы мӕ уый тыххӕй афтӕ мӕ зӕрдӕ уӕддӕр уыйбӕрц нал фехсайы, иу ахӕм куы фенын уӕддӕр. Германӕн иннӕтӕ дӕр куы хоиккой нӕ дуӕрттӕ мӕ куы зӕгъиккой, тӕхуды мӕ нӕ куы райсиккат куыстмӕ, зӕгъгӕ, уӕд уый уӕддӕр фидӕнмӕ цыдӕр къахдзӕф у. Иумиагӕй газетон журналистикӕ йыл цӕуы 12 ӕнусӕй фылдӕр. Нӕ газет рацыдис махӕн 1994 азы. Факультет куы байгом ис, журналистикӕйы факультет уӕд, уыдис сын сӕрмагонд нысаниуӕг, хъуыдыйӕ кӕнӕм хӕстон уавӕрты цардыстӕм, ӕмӕ нӕ хъуыдис информацион хӕсты хайад исын. Уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр студентты номӕй мах дӕр нӕ бон цы уыди, уыцы хайбавӕрд хастам ӕмӕ уый архайдтам. Йӕ фыццаг редактор уыдис Туаты Шота дзӕнӕты бадӕт. Бирӕ фӕкуыстам иумӕ Советон Ирыстоны газеты дӕр, ныртӕккӕ Хурзӕрин хуыйны. Уый ма уыдис коммунистон партийы газеты редактор дӕр, сӕйраг редактор. Мӕ сӕ иумӕ уагъта. Хуындис уӕд Вестник Югу. Нӕхи базӕ нын нӕ уыдис, типографон базӕ, фӕлӕ сӕ республикон типограф рауагътой иумӕ. Регуляронӕй нӕ цыди уӕддӕр ӕвзӕр уавӕрты уыдыстӕм ноджыдӕр ма фӕлхатт кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр рухс федта. Стӕй цыдӕр рӕстӕджы фӕстӕ мӕм бахатыдис цъус рӕстӕг, дам, мын инӕвдӕлон, дам, вӕййынмӕ, дам, йӕ дӕхӕдӕг куы адарддӕр кӕнис ацы куыст. Мӕ быгъдон мын ӕй бакодта. Ӕнӕуидӕр, дам, фӕсивӕдимӕ, ӕвзонг адӕймаг куы куса, уый, дам, хуыздӕрмӕ растдӕр уыдзӕнис. Иу цалдӕр номыр ма дзы Челехсаты Иринӕ дӕр рауагъта. Чи зоны, мӕ чызджытӕ хъуыды кӕнынц, уый дӕр журналистикӕйы кафедрӕйы уӕнг у. Уый та схуыдта фӕсивӕд. Иу цалдӕр номыр дзы рацыд, мӕнӕ дзы Аида хайад иста, Аида Коцун. Кӕдӕй хъуыды кӕныс фӕсивӕд газет? Стӕй йӕ мӕхимӕ райстон, стӕй схуыдтон сомбон. Фылдӕр хъусдард аздӕхтон студенттимӕ куыстмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕ мӕ цуры бадынц ныр дӕр Хъӕцмӕзты Заринӕ, Мамиты Белӕ. Нӕхи студенттӕ уыдысты, активон хайад истой уыдон дӕр, ма абон сты нӕ кафедрӕйы уӕнгтӕ. Хорз нӕм кастысты, сӕ хъус нӕм дардтой нӕ уӕды хицӕуттӕ дӕр. Уӕлдайдӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын, нӕ уӕды декан Битарты Зояйы хайбавӕрд. Цыдӕриддӕр йӕ бон уыди, уый нын арӕзта, нӕ фарсмӕ лӕууыди мӕ нын ӕххуыс кодта нӕ хъуыддӕгты мидӕг. Стӕй 2013 азы Нӕм кусынмӕ ӕрбацыд ног ректор Тедеты Ботазы фырт Вадим. Ӕмӕ уый йӕ разы цы фыццаградон хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдоны хсӕн уыдис газет рауадзыны хъуыддаг дӕр. Иумиаг университетон, хуызджын мӕ гъӕдджын газет. Ӕмӕ йӕ тагъд рӕстӕгмӕ аразгӕ дӕр скодтам ацы хабар. Гӕрыстӕмӕй йӕ мыхуыр та ныккодтам ӕхсӕвы 2 сахатыл. Аллаг Есенина дӕр ӕрхъуыды кӕндзӕнис. Типографийӕ рауагътам ӕхсӕвы 2 сахатыл. Презентаци дӕр сарӕзтам, уый та йогу-пресс схуыдтам. Презентаци дӕр сарӕзтам, уӕд президент та уыдис Тыбылты Леонид, уый дӕр нӕм фӕуазӕги. Йӕ къух дӕр ма рфыста, йӕ къухфыст ныууагъта фыццаг номырыл. Мӕн архивы ис уыцы газет, уыцы номыр. Ӕхсӕнады сӕрӕнбон бирӕ лӕгдзинад у авд хохы сӕрты рахиз. Ӕрсу ӕмӕ ирон адӕмӕн иумиаг хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдоны теттӕ сын кӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕй нӕхӕдӕг дӕр ӕмбарӕм, мӕнӕ байхъуыстам Дамбегоны ныхас дӕр мӕм тынг бахъардта. Мӕнӕ Хъудалаты чызг мӕ фарсмӕ бады, уыдон дӕр. Нӕхӕдӕг дӕр ӕмбарӕм, фӕлӕ нӕй. Фӕрсырдыгӕй ды кӕй дзурыс, уый тыххӕй уӕлдай хатт дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дуг дӕр, фидиуӕг дӕр, ирон газеттӕ, ирон адӕмы сӕрды цы сарӕзтой, уый нӕ зонын, кӕд ма Къоста сарӕзта уыцы хъуыддӕгтӕ. Ирон ӕвзаг, ирон культурӕ мӕлын нӕ уадзынц. Уый хорз хъуыддаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Еныр сӕ фӕкӕсын афтӕ зӕгъун, мӕнӕ регулярон ӕгъдауӕй уый мӕ бон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр кӕсын, ӕмӕ алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, агуры журналы дӕр, газеты дӕр йӕхи цы хъӕуы, ахӕм ӕрмӕг. Енджы мӕн хъӕуы фылдӕр лексикӕ ӕмӕ топонимтӕ, тӕлмӕстӕ ӕхсызгонӕй фӕкӕсын алы хатт дӕр. Хин фӕстӕ хатт кастӕн Гогкийы тыххӕй Таболты Артур кӕй ныффыста. Артур иронау цӕуылнӕ фыссы, уый хицӕн хъуыддаг у, ууыл хицӕнӕй дзурын хъӕуы. Фӕлӕ кӕй ратӕлмац кодтат ӕмӕ кӕй ныммыхуыр кодтат, уымӕй уын стыр бузныг. Мӕнӕн дын кӕд фӕуа, уӕд-иу ын раарфӕ кӕн. Тынг хорз, тынг хорз ӕй ныффыста, тынг хорз. Ӕмӕ иронау дӕр куыд хорз рауадис. Сӕ фӕнды лыстӕг хъуыдыйы фӕзилӕнтӕ дӕр ис иронау равдисын. Ӕмӕ сӕ тӕлмацгӕнӕг дӕр равдыста. Бежан. О, о, тынг хорз рауадис. Емӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ ноджы фылдӕр куы уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах тугӕн дӕр, фидиуӕгӕн дӕр йӕ кад фылдӕр уыдзӕнис. Ас хъуыддаджы газеттӕн сӕ авналӕнтӕ къаддӕр сты. Уым аивадон тӕлмацтӕ. Уым дӕр вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр къаддӕр. Ӕнӕр афтӕ кӕй дзурут, газеттӕн нӕ фыссынц, журналтӕн нӕ фыссынц, нӕ сӕ кӕсынц. Ӕмӕ цы та хъуыды кӕнын, ӕгӕр хорз дӕр сӕ фыссынц, ӕгӕр хорз дӕр кӕсынц. Афтӕ цӕмӕннӕ зӕгъӕм, чи сӕ хъуамӕ рафысса, чи? Чи сӕ хъуамӕ кӕса? Ирыстонӕй дард рӕтты фыссынц мӕ сӕ кӕсынц уыдон. Фӕлӕ ма мын зӕгъут, мӕнӕ ацы хицӕуттӕ ирон газеттӕ исынц, ирон газеттӕ кӕсынц, ирон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ зонынц кӕнӕ чингуытӕ зонынц. Ам иронау ничи дзырдта, мӕнӕ дзеныры дӕлӕ Алан райдыдта дзурын иронау мӕ дзуапп чидӕртӕ фӕдзурынц. Уӕддӕмӕ иуылдӕр архайынц, цӕмӕй уырыссагау дзурын, цӕмӕн ӕндӕр ӕвзӕгтыл. Ӕндӕр ӕвзагыл ирон ӕвзаг куыд хъуамӕ мыхуыр кӕнай ӕмӕ ирон журнал ын куыд хъуамӕ кӕсын кӕнай. Алы ӕвзагыл дӕр дзурынц, алы ныхасы здӕхтыл дӕр дзурынц. Уӕдӕ чысайнагау зӕгъай, уӕдӕ къуыдайрагау, уӕдӕ цъалагомӕгау, уӕдӕ нӕ зонын фалӕрдыгонау, мала ӕрмӕст литературон ӕвзаг сӕудхӕссӕг у. Литературон ӕвзагыл нӕ зон, мӕгуырӕй бон Къоста нӕ зыдта, Секъа нӕ зыдта, ӕрудоцӕй фысджытӕ уыдысты. Ницы зыдтой уыдон, мӕ литературон ӕвзагыл фыстой, фӕлӕ абон мах ӕвуц хъуыддаг ферох и, ӕмӕ цалынмӕ фӕстӕмӕ раздахӕм, уӕдмӕ ацы хъуыддӕгтӕ, нӕ хъуыддӕгтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ цӕудзысты. Абон цы фарстыл дзурӕм, мӕ цы журналтӕ ӕмӕ газетты кой кӕнӕм, уыдонӕн сӕ сӕйраг рахӕцӕн у не взаг. Уыцы газеттӕ, журналтӕ ӕппӕты фыццаг сты, цӕмӕй мах иронау дзурӕм, иронау зонӕм, иронау нӕ хъуыдытӕ радӕттын зонӕм. Йе ныр йе тыххӕй ӕнӕ зӕгъын, раст мӕ бамбарут, фӕлӕ. Университет цӕттӕ кӕны йӕхи Елбыздыхъойы юбилеймӕ. Иры мах ахсджиаг фарстытыл дзурӕм. Уыдоныл йӕ рӕстӕджы Елбыздыхъо куыд басыгъди ӕмӕ куыд бахордта йӕхи, афтӕ ӕз дыккаг нӕ зонын. Иры ацы газеттӕ, куы сӕм ракӕсӕм сӕ фӕзындӕй фӕстӕмӕ ацы журналтӕ, Ирон адӕмы цин цахӕм уыди, куыд цин кодтой, уынгты куыд хъӕр кодтой, куыд ӕй раскъӕф-баскъӕф кодтой. Ӕмӕ цынӕ та уыди, Цумахъ сӕ дзӕбӕх фыссы. Нӕ газеттӕ кусынц, нӕ журналтӕ кусынц, рахъуарос сӕгъа. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй ныхасӕй дарддӕр хъуыддагӕй фидаргонд ӕрцӕуой, абон дӕр цӕуыл фӕдзырдтам, уыдон. Уӕвгӕ, журнал, газет, чиныг кӕсын уый у культурӕ, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхӕм уыцы культурӕмӕ ӕмӕ нӕ дӕлбар цы кӕстӕртӕ и, уыдон дӕр иуыл хъомыл кӕнӕм. Мӕн стыр бузныг сӕрмагондӕй зӕгъын фӕнды Тедеты Ботазы фырт Вадимӕн, уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмбаргӕйӕ алы мыхуыры фӕрӕзы фарсмӕ дӕр кӕй балӕууыди, мӕ бӕргӕ иннӕтӕ дӕр ӕй афтӕ куы бафӕзмиккой. Ӕхсызгонӕй зӕгъын, мах дуг рафысджытӕ Хуссары кӕй фӕфылдӕр сты, йӕ уый дӕр ма мын тынг ӕхсызгон у. Стӕй ма зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ног номыр знон фӕссихор рацыди мӕ нал раластон мемӕ, фӕлӕ тагъд ӕмбӕлдзӕни, кӕй байгом уыдзӕнис Тедеты Вадимы ран ӕмдугоны хъуыдытӕ ахӕм рубрикӕйы байгом вӕййы зонут ӕй алы номыр дӕр журналы ӕмӕ уым уыдзысты йӕ хъуыдытӕ. Мӕнӕ ам Хуыгаты Сергей уыди, фӕлӕ журнал чи кӕсы, уый йӕ зоны. Уыцы номыры ис Мелитоны радзырд дӕр ӕмӕ афтӕ алы номыр дӕр куы байгом кӕнӕм, уӕд дзы ис хуссай, нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хоты уацмыстӕ ӕмӕ мӕнӕн уый у тынг зынаргъ.